nú búin að kynna mig, þannig að ég ætla aðeins að segja ykkur aðeins meira frá mínum bakgrunn, því ég sé svo marga sem ég kannast við í húsinu. Ég sé að þetta sem sagt löggiltur næringarfræðingur og næringarráðgjafi, svona sem að við erum bara mikilvægt að koma fram af því að þetta hana, sem sagt heilbrigðis lögvendu starfsgrein og sem að gefur fólki með, hana, með þessa menntun. Sem hefur aflað sér menntunar og réttinda á þessu sviði. Þannig að því við vitum að það svo margt bara í gangi allstaðar, þannig að við séum bara svona, veist, þannig að ég kem úr þessum hluta hérna, næringarfræðinar. Svo ég líka hérna, formaður hérna, fagfélagsins og ég starfa núna hjá Reykjavíkuborg og að vinna að hérna, skólamötuneytismálum fyrir borgina. Og ég var að vinna í 2 ár hjá hérna, Landspítalanum. Og á krabbameinsdeild, þannig að þessna kannast ég við marga og kannast líka við marga annars staðar frá. Bara gaman að sjá ykkur öll aftur. Og í dag ætlum við að fara yfir sko næring og líðan. Og hérna, næringin svo, ég veit ekki hvort ég á að segja skemmtilegt viðfangsefni, en allavega mjög mikilvægt og vinsælt viðfangsefni og í mínum huga afskaplega áhugavert og hefur alltaf verið. Þannig að ég ætla svona að leiða ykkur í gegnum bara svolítið svona almennt af því að ég var svona beðin að þetta náttúrulega svo að miklu að taka eins og þið þekkið, bæði hvað var þar sem sagt forvarnir og meðferð og eftirmeðferð og svo framvegis. Þannig að mér langar líka að beði ykkur að bara stoppa mig að koma með spurningar af því þá kemur oft svona upplýsingar sem eru, fólk að velta fyrir sér, koma kannski meira fram. Þannig að ég svona byggja þetta líka svolítið á minni reynslu bara við að tala við fólk mikið en alltaf sem sagt bakgrunnurinn hjá mér alltaf þegar ég svara þegar svona þið heyrið kannski hvernig það er alltaf byggt á sem sagt heilbrigðis rannsóknum og svoleiðis. Þannig að við erum ofta margir velta fyrir sér hefur næring áhrif á veikindi og þá erum bara að tala almennt. Það þarf ekki endilega að vera krabbamein heldur, við erum að tala alla aðra bara bæði sjúkdóma og lífstílssjúkdóma. Veist, hvers vegna, veist, þetta orsaka valdur að einhverju? Það sem ég borðaði þegar ég var lítill eða borðaði ekki það að hafa þessi áhrif í dag. Maður veltir þessu fyrir sér, ekki satt? Meðferðarúrræði, hægt að nota mat sem meðferðarúrræði? Ég vil hafa einhverju prófað það og það kannski, það getur verið. Og svo hvað með lækningu við hinum ýmsu sjúkdómum? Getum við nota mat eða næringu sem lækningu? Og þá spyrir ég mig líka, veistu, hvað erum við að miða við? Þannig að þetta eru svona bara sem ég langar að byrja ykkur líka að hafa í huga, að því alltaf þegar ég með fræðslu að tala við fólk, þá finnst mér svo mikilvægt að koma fram að ég hérna sem sko fagmaður, en þið þekkið ykkur sjálf miklu betur heldur en fagmaðurinn, og það alltaf óbóðslega mikilvægt í sérstaklega í þessu og í þessu samfélagi og nútímanu sem við búum í, það eru svo mikið upplýsingum sem dynja á okkur að svona aðeins að stoppa við og svona líta út frá sjálfum sér og svona hvernig met ég stöðuna. Þannig að ég rek mig bara svo oft á það bæði, ég líka mikið að vinna eða sem stundu fyrirlestra fyrir íþróttafélag, þannig að þessin er sundlegin hann því ég fyrirverandi sundkona og syndi núna í Garpasundi. Og að fara að synda, á ekki að segja það, yfir Ermarsundi í sumar með hóp. Þannig að þetta svona tengist allt og svona þetta kemur ofta að því sama. Þannig að þetta svona, minn bakgrunnur upphaflega úr íþróttanum, svo fer ég út í námið og fæ ofboðslega mikinn áhuga á hvernig áhrif næring hefur á líkamann og svo hef ég unnið í hinum ýmsu greinum. Þannig að mér finnst þetta mjög áhugavert allt saman. Ég var bara í gær svona aðeins að ég hafði lítinn tíma til að líti við fréttirnar og þá rek ég mig alltaf á, þú veist, hvað í gangi. Það alltaf, og margir segja, og ég heyri, og við, hérna, næringafræðingarnir heyrum iðulega, það alltaf eitthvað
nýtt í gangi sem maður veit aldrei hvað maður á að gera. Þið segja eitt í dag og annað morgun. Upplifðu þið það. Og þá kem ég inn að því sem ég sagði áðan. Þá segi ég stoppa aðeins við. Veitu, það svo mikið í gangi. Það alls konar vefsíður og það alls konar fólk, bara mjög fínt fólk sem eru margir bara mínir bestu kunningjar og vinir, að gefa upplýsingar og ég ekki að bara svo þess að hreinu það ekkert persónulegt. Þannig að þarna, þá þurfum við aðeins bara að skoða, ok, hvaða upplýsingar verið að gefa og hvernig það öðruvísi frá opinberu upplýsingunum, til dæmis það sem embætti landlæknis gefur, þetta svo mikið frávik? Og hvernig hef ég svona haga mínu mataræði? Þannig að alltaf að byrja þar, það sem að getur virka fyrir einn, þarf ekki að virka fyrir annan. Og sumir hafa kannski sleppt ykkur, þannig að þetta svona hlutir. Og í gær bara sá ég þessa svona fyrirsögn á vísi.is, krabbameinstilfellum fjölgar. Ég sá það var ekki á vísi.is, ég sá það á Facebook, vegna þess að margir vinir mínu voru að kommenta. Þá fór ég inn á greinina. Og þá sá það var bara verið að kommenta mataræði, nú þurfa fólk að fara að taka sig á og að hætta þessari leti og ég hef saman við vá og las greinina. Og þá náttúrulega kemst ég því að greinin fjalla bara alls ekkert það. Heldur mikil aukning í þessum vanþróðulöndum. Nú ég ekki að segja að sé ekki aukning, en samhengi var algjörlega dregið út af. Þannig að þá fannst mér svona, og núna mjög vinsælt að vera í safakúrum og djúsum og sem hér besta mál. Þeir ekkert á móti, ég sjálf mjög hrifin af svona svöfum og djúsum. En oft hef ég fengið þessa spurningu, ef ég drekk ekki grænan djús, ég þá að gera eitthvað rangt? Og ekki endilega frá þessum hóp hér, það eru líka fólk sem á börn með ADHD, bara sem dæmi, og þú hefur kannski heyrt viðtal í útvarpinu, já, bara barnið mitt var með ofvirt og bara fór ekki með grænan djús í skólan, hættu á lyfjunum, allt annað líf í dag. Skiljið hvað að fara? Þetta getur verið stór hættulegt og þess vegna, margir sé næringafræðingarnir, þeir eru bara svo leiðilegir. Það þarf einhver, stundu segir bara að einhver þarf að vera leiðilegur, en ég hérna til að gefa upplýsingar. Og það getur verið og það frábært að drekka grænan djús ef maður finnst hann góður og hefur kostað því. En næsti punktur hann kemur kannski ekki í staðin fyrir eitthvað annað, því ég hef oft verið með skjólstæðinga sem að hafa kannski komið til ráðgjafar eftir nokkra vikur eftir að veikindi urðu eða veist, bara af einhverjum ástæðum. Og þá hafa svolítið farið í það sem við svona þetta lífstílsmataræði þegar það á ekki við. Og þá erum við að horfa á fyrir grunnun og hvað mikilvægt á hverjum tímapunkti. En ég ætla ekki svo mikið að fara út í það hér því að það eru upplýsingar það á heimasíðum og þið þekkið þetta eflaust flest. Það maður missi matalist og svo leist. Þannig að grunnurinn alltaf, hvar ég staddur og, og líkaminn þarf alltaf að fá hitaeiningar og næringar. Þannig að helst í mat og svo, þannig að þetta svona þessar upplýsingar sem að mér finnst bara svo mikilvægt að koma fram. Þannig að þið kíkir bara yfir vísir eða eitthvað á eftir. Og þá kemur það þessu svona hvaða mýtur í gangi, hvað sem sagt satt og hvað mýta, eða hvað staðhæfing og hvað mýta. Og mér þætti svona annarkvort núna eða eftir, kannski við getum dregið upp eitthvað eða við getum varpa ljósi af einhverjar sem í gangi. Og þarna, en það líka svona samhengi þessu, það svo gott að líka að kynna sér allar nýjungar. Það megum við oft líka bara fagfólki svona vera svolítið meira opin fyrir þetta eins og ég sagði áðan. Þetta ekki bara texti í bók og vísindi. Vísindin beina okkur í ákveðna átt og við notum það til þess að miðla. Það svona gott að fá svona allar hliðar og taka upplýstar ákveðanir. Ég tók svona, þetta bara dæmi, það náttúrulega til alveg þúsundi bóka og þið þekkið það eflaust öll og þetta einn af bara vel vaxandi og staðstu, ég ætla ekki að segja iðnum, en svona að gefa út bók mjög vinsælt og ég heyrði núna fyrir áramóti, ég held að hafi verið á síðasta ári allavega 37 matreiðslubækur til dæmi sem kom út á Íslandi og maður spyrir sig bara, vá, það eru allir að gefa út matreiðslubók sem frábært. Þannig að við sem höfum áhuga á mat og þetta náttúrulega skiptir gríðarlegu máli, þannig að það jákvætt, þetta að auka svona hérna, meðvitund fólks bara sem hefur engan áhuga á næringu eða mat. Af því oft hefur þetta verið svona furt og leiðilegt. Þannig hefur fengið svona stimpil á sig. Þannig að það margt gott sem til og margt svona sem hægt að nýta sér.
Bara ef þið hafið eitthvað komment eða spurningar, ég setti þetta upp af því ég veit að þetta er vinsælt núna og þetta hefur verið, ég hef fengið marga spurningar, já. Já, ég hef heyrt það. Sko, mitt persónulega álit að það sé ekki. Og rannsóknir og vísindi segja okkur að hveiti í ákveðnu, eða bara í hæfilegu magni og að sé framleitt eftir gæðakröfum og svo framvegis, sé í lagi. Og svo finnst mér líka gott að benda á, en þetta er nefnilega alltaf veist, hveiti, og hvað er meira í mataræðinu heldur en hveiti? Að sjálfsögðu er ekki holt fyrir einn en einn að borða bara hveitibrauð, eða bara pasta hveiti sem eru bara kolvetni og bara hvít hveiti. Þá erum við raun og vera bara að það vantar svo mikið. Þannig að í mínum huga og í vísindaheiminum er það ekki rétt. Þannig að það er mýta sem er bara ekki rétt. Og líka, sko, líka velta fyrir okkur einu þegar við erum að tala um hveiti og rísgrjón og nú er ég ekki, þau með ekki miskilum við að segja móti allir, að því ég þarf alltaf að taka það fram, heldur þá skulum við hugsa okkur að við erum hérna Íslendingar og við erum ábúslega meðvituð og nýjungagjörn. Það eru til stórar þjóðir, eins og til dæmis Ítalía, sem lifir nánast á pasta og aðra þjóðir við Miðjarðarhafið. Og svo eru Asía, hérna, Filippseyja til dæmis, sem nánast lifir á hrísgrjónum. Þannig að þetta eru sko milljónir manna sem borða þetta sem hluta af sínu mataræði. Og lykillinn er þá, hvað er það annað sem þau eru að borða með? Og það er líka staðreynd að við hérna Norður-Evrópubúar erum, notum, sko, við erum aðeins öðruvís, við meltum mat aðeins, eða það vantar ákveðin, við erum ákveðin enzím að brjóta niður mat, bara sem hefur þróast, öðruvísi heldur en til dæmis asíubúar. Það vantar asíubúar til dæmis yfirleitt, þeir geta ekki, þeir hafa, það vantar svona í meltingakerfi til að brjóta niður mjólkusykur. Þeir þola, þeir eru með mjólkusykur óþol, nánast 90%, svona sem dæmi, Þannig að bara mjög gott að fá svona spurningar, en svona útskýr ég hvernig og því ég veit að þetta er alltaf fólk veltur þessu fyrir sér. Ég hef fengið símtal bara sem formaður, þegar ég var nýtekið með formaður fekk ég símanúmer sem, eða sem sagt, það var fært yfir í síman minn, sem sagt, númer félagsins, og ég bara svara eins og ég svara, og svo er maður á línunni, segir þetta matvælastofnunni eitthvað svo lausur, ég neytir félagi, og þá kemur bara spurning, eru vínber óholl? Og mér brá svo, ég var svona, ha, býttu nú við, já, býttu af hverju eftir að spurja því? Og þá segir hann, já, það er svo mikið ávaxtasykur í þeim. Og ég leið, já, það er ávaxtasykur í þeim, en þau eru samt, sko, það er ávaxtasykur, það er ekki viðbættusykur, það er sykur sem kemur úr, þess að allir ávaxtir eru með ávaxtasykur. Svo líka hægt að hvað heitir það svona, þegar maður sykurinn úr ávaxtum og setja í svona form, og nota ávaxtasykur til að bæta í aðra vöru sem er ekki upprunalega með ávaxtasykri. Og það er ávaxtasykurinn sem við viljum forðast. En ávaxtasykur í ávöxtum er náttúruleg vara. Þannig að veist, og ég fór svona að spjalla við hann, og svo fór ég mynd að heyra, hann var bara að hafði heyrt viðtal, og svo spjallum við lengi, og svo hélt hann áfram og segi, en ég borði alltaf hafragraut á morgnana, er það allt í lagi? Ég segi, já, frábært, þá kom, jú, ég er enda búin að gera það í 60 ár. Og ég reyndar 85 ára og bara hélt áfram og fer í göngutúr hverjum degi. Og ég var samt svona þakklátt fyrir þetta símtal. En veist, þá átta ég má líka, sko, veist, það er alls konar hent fram en það vantar svona útskýringar. Skil ég hvað ég að fara. Og annað dæmi ávaxtasykurinn er til dæmis að þarna, sonur minn í hittu fyrra þá var hann, hvað, 13-14 og hann kemur heim og segir, Þarna aðstoðaþjálfarinn bara ungur strákur, hann var að segja að hann borðar ekki ávaxti. Og þá spurði ég aðeins, af hverju ekki? Já, sko, hann segir sig ávaxtasykurinn og hann sleppur öllum ávaxtum. Og ég sagði, já, en þú veist náttúrulega að það þarf ekki að gera það. Hann sagði, já, ég veit það sko alveg, en það er alveg ótrúlegt hvað krakkar vita lítið. Og bara svona, hann náttúrulega bara alinn upp við þetta, svona bara almenna skynsemi sem er oft ekki svo almenn. Og ég er bara að draga þetta fram af því þetta er svo stór hluti af því sem er að gerast. Og það áttar maður að segja á, ok,
Það þess vegna líka fólk hefur svo mikla þörf fyrir upplýsingar. Það vill fá upplýsingar og hérna veist, auðvitað viljum við öll heyra sko einn póki af gulrótum á dag og bara veist, ég laus við alla mína kvilla. Ég nýbyrjuði sjósundi og það margoft búið að segja mér, ég ekki einu sinni samt búin að syndi í sjónum, bara búin að fara úti. Og það margoft búið að segja mér og síðan ég byrjaði, þetta lagði astmann hjá mér, þetta lagði eksemið, jók þolið og ég bara, já, just að ég trúi því. Og það líka allt í lagi. Þannig að skilja, þannig að ef maður að gera gott og trúa því, það hefur líka alveg ótrúlega mikinn mátt. Þannig að svona að horfa át út frá mörgum hliðum. Ég veit það. Ég svo sammála þér. Já, hvað heitir hún? Þekki hana? Já, ok, nei. Já. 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 Ég veit það. Það þarf ég alveg sammálaður og þetta oft sem rætt innan sko faksins og þetta náttúrulega eins og við þekkjum svona jaðarfög kannski, það það ekki komin svo langt. Og það svona, og núna þegar ég vinn í skóla umhverfinu og að vinna að mataræði barna og þá það einmitt, þá það oft sko fullorðna fólki líka sem að koma með, ekki endilega ranghugmyndir, það bara segir eitthvað eins og til dæmis kemur með brauði næsti, allar að vera feit. Og þetta, þetta gerist. Og það eru grunnskólar út allan borg sem að banna hitt og þetta. Þú bannar ekki 15 ára barni sem í íþróttum að vaxa að koma með brauð í millinesti. Hvers vegna í ósköpun? Nei, það má bara koma með grammiti á mótnana. Þannig að við verðum líka, við erum náttúrulega fullorðin og erum að kenna næstu kynslu og þetta svona allstaðar og maður gerir þetta sjálfur. Þið sem eigi börn og barnabörn, það þarf ekki mikið til. Stelpurnar byrja að sjöra Veist, akkur lærin á mér svona? Veist, ég heyri alveg dætu mína svona að segja þessi hún ætlar að fara á lágkálvetna fæði að hún fermist. Ég á dóttur sem að fara að fermast. Ég bara svona heyri svona. Veist, þannig að ég bara, veist, ég hef svo miklar áhyggjur og áhuga á þessu, veist, fræðslunni. Veist, það ekki einu sinni inn í heilsugæslunni eftir að hafa aðganga næringafræðing. Það ekki grunn heilbrigðiskerfi. Já, þá einmitt. Sko, ég nefnilega hef heyrt þetta líka, eins og satt ég fyrra, ég verð að segja eitthvað, sko, greinlega finnst mér svona gaman að segja sögur, þá, að þegar maður þá satt ég á hárgreiðslustofunni og ég var bara þess með strýpur í hárinu og eitthvað var að lesa blaðið mitt og við hliðin á mér var sem sagt hárgreiðslumaður, bara mjög fínn hárgreiðslumaður, ekki hárgreiðslumaður minn og hann var með hérna, viðskiptavinn hjá sér, svo heyri hann að segja bara, hann var reyndar var sko, tala á ensku, en það skiptir ekki máli. Hann sagði bara, kærasta mín hérna einkaþjálfari og hún sagði að það eru þrír hlutir sem að konur eiga aldrei að borða. Aldrei! Og ég bara, ok, og hvað heldur að það verið eitt af því? Banani, kartöblur og brauð. Aldrei! Fyrir kallmenn halvu banani í lagi en ekki konur. Og ég bara var svona, svo hugsaði ég mig sjálfum að æ, ætti að segja eitthvað, svo segi ég, það ekki mitt mál, bara fyrir mína eigin geðhelsu. En þetta það sem að gengur, þannig að til að svara spurningunni, þá banani ávöxtur og nánast 100% kolvetni, ávaxtasykur, þannig að hann kolvetni og ekki hættulegur, en hann með meira af hitaeiningum heldur en til dæmis gulrót, eftir þessi bananinn þroskaðri þá hann með meira af þá sykurinn orðið meira brotið niður þannig að hann fljótari að fara út í blóðrásarkerfið og hækka blóðsykurinn
Hann hins vegar með mikið af efni sem heitir, eða steinum sem heitir kalium, sem að vinnur á móti sem sagt, efnum í salti, sem sagt natrium. Þannig að borða banan til dæmis hjálpar vegur á móti til dæmis háum blóðþrýstingi og eins og aðrir ávextir. Og til dæmis fyrir milli mála, fyrir æfingu, banan mjög auðmeltanlegur og óbáslega góður fyrir að maður þarf að grípa með sér, fá sér áður að maður hlaup út, til dæmis á æfingu eða eitthvað svoleiðis. Og svo get ég komið hinn áttan en ef þú borðar, ef eini ávöxturinn sem þú borðar banani og það eru 20 bananar á dag, þá myndi ég segja, herða, förum aðeins tilbaka, skilur við, en bananinn, það svo leiðilegt að tala svona illum banana. Ha? Já, þannig að þú veist, en það er í ástum og græmmeti, það ekki nóg að borða bara banana, því það ekki öll, hérna, vítamín og steinefnin og andoxunarefnin og hérna, þú veist, hérna, virku fenólaefnin í því. Þannig að maður þarf að hafa til dæmis C-vítamín ríka ávexti með og svoleiðis. En þannig að þetta bara svona eitt af því sem mjög gott að fá. Var þú allar að spyrja? Já? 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 Og það er alveg rétt. Það sem er nefnilega þegar pressað sko ávextir og hérna grammeti. Grammeti með miklu minna bara af hitaeiningum og kolvetni, þúst gram fyrir gram heldur en ávextir. En þegar það pressað og í svona glas, þá búið að taka allar trefjarnar sem að hægja meltingunni úr. Og þetta líka allt sem að drekkur miklu fljótari að meltast heldur en þegar maður að tyggja og meltingin byrjar í munninum. Þannig að það fljótar að fara út í sem sagt, gegnum lifrinu, út í blóðrásina og þetta meira magn af sykri, ávaxtasykri, í einu glasi af svona grænum drykk eða hvernig sem hann litinn, heldur en einum ávöxt. Þannig að þú getur séð hvað þú þarft mikið af ávöxtum, til dæmis hvað þurftu mörg epli til þess að pressa í drykk. Allur ávaxtasykurinn sem í eplinu sem að mundi borða, gefur þér trefjarnar og veist, tíman og svo leiðis, hann kemur og í þessu. Þannig að það mikið magn af ávaxtasykri í litlum skammti. Og þess vegna segja sérfræðingar, sem eru vísindamenn og rannsóknarmenn, að frekar að borða ávaxtir og grænmeti, heldur en ekki, en, og svo hinn til að vera á móti, en sumir hafa ekki tíma til að borða ávaxti og sumir vil ekki borða ávaxti og svo framvegis. Og þá er þetta líka samt maður fæði mikið af vítamínum og steinefnum og þetta reynilega, sem mér finnst þetta bara gott til dæmis ef þú myndir drekka lítið glas einu svona dag bara veist, ekki svona stórt kannski borða trefjaríkt brauð með veist, þá verður strax í betri málum grætt þannig að þú hefur það er svona ávaxtasafi það er svona alveg allt í lagi að drekka ávaxtasafa og grammetisafa En svona miða við, kannski byrjum á því, miða við eitt glas á dag og skoðum hvað annað við erum að borða. Að þið verðum líka að nota, veist, það hefur oft verið, það er eins og ég sagði það, meltingin byrjar í munninum. Og ef að bara svona sem dæmi, ef að við ætlum öll að fara á djús, kalla maður mataræði. og segjum bara næsta kynslu og við bara, hérna, þið veitir hvernig lítið börn eru. Þau hafa ekki meltingarkerfi til að melta. Þannig að þá förum við smátt og smátt, nú er ég bara eiginlega samt að búa til, þetta verður samt áhugavert, að missa eiginleikana til að melta matinn. Það er svo mikið sem gerist í sem sagt, meltingakerfinu. Meltingakerfið er alltaf að vinna, ef það þarf ekki að hafa fyrir því, þá verður það bara lélegra og lélegra. Þannig að þetta, það er ekki, stundum þarf að drekka og ef matalistin er lítil, ef maður getur ekki borða mikið og það getur líka átt við það í veikindum og það getur líka átt við afreks íþróttamenn sem hreinlega hafa ekki tíma til að borða. Þá viljum við fá hitaeininga ríka drykki, við fáum eins mikið að hitaeiningum á sem skemmstum tíma. Svaraði þetta spurning. Talaði ég á mikið. Já. Þannig að þá bara sko að borða jástunni, já, númer eitt, ef ég er að borða nógu mikið, ég er ekki að léttast og veist, ég er bara, hérna,
bara í góðum gír. Borða venjulega mat, reglulega, borða máltíðir og svo les. Þá myndi ég segja, mér langar í safa, já, allt í fína lagi. En ef að það farið að stjórna því og ég ætla ekki að borða mat, ég ætla ekki að borða ávexti, þá myndi ég segja nei, þá skaltu tala við hérna, sem sagt, fagaðila og bara fá ráðleggingu hvar það passar inn í mataræði. Já. Ertu á einhverjum lyfjum eða svo leys? Já. Það náttúrulega mjög algeng aukaverkun af lyfjum, bæði ýmsum krabbameinslyfjum, þunglyndislyfjum, geðlyfjum og fleiri lyfjum sem ég kann ekki nefna. Það mjög þekktar aukaverkanir af ákveðnum sem sagt lyfjum. Þannig að þess vegna líka mjög gott fyrst þegar að fólk að taka lyf og byrja á einhverjum nýjum lyfjum að þekkja það út af því að það getur farið í báðar áttir. Það getur matarlystin getur aukist eða sem sagt minnkað og þá þetta eru efnaskipti í líkamanum. Ef veist, það eru áhrif, það svona kross áhrif frá lyfjunum. Þannig að það eru, já, veist, það getur verið svo margt. Þannig að það eru, já. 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 En það með mitt bara takk fyrir að segja þetta. Þetta nefnilega svo frábært og þau heyrðu hvað hún sagði. Það eru tvö epli og það mikið á grammeti. Og munið hvað ég sagði áðan? Grammetið rosalega hitaeininga lítið. Þannig að það minna sko... Og eitt glas á dag og það líka, það eru sko efni í grænu drykkjunum hérna, getur kannski eitthvað úr salnum hjálpa með svona nítratar held ég að heiti sem að hafa líka mikið eða tengt B-vitamíni sem hafa áhrif á meltinguna þannig að þetta eru sem sagt jákvæð notkun á drykkjum hún hreyfir sig hún drekkur grænan drykk hún borðar reglulega sefur reglulega og hann hefur aldrei liðið betur Ok, og ég sem heilbrigðisstarfsmaður segi frábært, bara þetta góð reynslusaga, en ég sem kannski áhugamanneskja út af því að ég gæti verið bara að selja brokkolitöflur, bara sem dæmi, eða eitthvað. Segi bara að það allir að drekka grænan drykk út af, annars líður þeir ekki vel. Þetta munurinn. Þannig að mér bara frábært að fólk getur nota svona þetta á svona jákvæðan hátt af því þú ert alltaf að fá gott úr drykkjunum Já getur verið það Já það sko þarna passa verið glæran þarna Sko, það líka annar hérna önnur grein sem veltir alveg miljörðum dollar á ári. Svo ég held áfram að segja sögur, bara í samhengi við þetta. Þá lærði ég á sínu tíma út í Bandaríkjunum og þá gerði ég mastersprófi mitt í notkun fæðubótarefna hjá íþróttafólki. Og þannig ég þurfti að fara bara að skoða lög og reglur og sérst, bara iðnaðin. Og þetta hefur alltaf verið svona viðlóðandi. Og Þannig að þetta bara, hluti af því auglýsingamennska, þú veist, við erum alltaf að leita hinu eina rétta sanna og við viljum svo vel, líka þeir sem eru að selja fæðbótefni. Og þannig að þá verðum við að horfa á, eða vantar eitthvað í mataræði, þá það einstaklingsbundið og getur verið veist, að það þurfa að bæta sem til dæmis ef við notum engar mjólkuvörur, vantar mig kalk, ég borða bara enga ávöxti eða grammeti, veist, hvaða næri eða vítamína steinni vantar. En ef að þú ert þannig að þú borðar svona samkvæmt ráðleggingu með nokkuð skynsamlega eins og við teljum að sé og rannsóknir benda til, segjum bara miðjarðarhafsmataræði, það aftur að verða vinsælt eða svona jákvætt allir frekar segja. Og þið líður vel,
og það bara en þú finnir svona pressu ég verða hlýta þörf þetta bæta þetta ég verða bæta mig þá þetta svona aðeins svona spurning um að þú veist bara eila þitt persónuleg mat aldrei að fara meira en sko 100 nei ég ætla ekki einu svona að segja 100% yfir ráðlega dagskamtar ráðlega dagskamtar eru svona meðaltal allt í lagi að fara aðeins upp eða niður þannig að í flestum tilfellum þá þarf það ekki nema hér á norðurslóðum við þurfum D-vitamín kannski kem það eftir og kannski kalk og ákveðnum lífsgæðum en hátna þannig að það þannig að ég, mitt fyrsta svar bara nei og svo allt í lagi veist, ákveðnum tímum þegar það ef maður sem ég get ekki hugsa vel mataræði veist, ég ætla að taka mér 3 mánuði og taka veist, inn á magnesíndúli ég myndi aldrei mæla með því en það kannski ekki skaðlegt en það getur orðið skaðlegt ef þetta í svona miklum skömmtum og varandi D-vitamínið, við hreinlega vitum það ekki ennþá. Það ekki komin reynsla á það því D-vitamínið búið að vera til rannsaka núna í 30 ár. Það var svona fyrir svona, já, ég man að fyrirlestu fyrir svona, það svona alveglega svona 5 ár síðan það byrja að vera alveg bara rosalega, veist, það mest spennandi líkuð sem hefur gerst í næringafræðinni bara síðustu 50 ár. Að D-vitamín ekki hérna, vítamín sem er hérna, svona skaðlegt eins og var haldið. Heldur það hormón. En hins vegar vitum við ekkert hvaða áhrif það hefur að vera að taka þú veist 300 sinni meira heldur en ráðlagður dagskammtur Við bara vitum það ekki. Og dæmi það sem ég get nefnt af því að það eru 20 ár sinni ég var í námi í Bandaríkjunum og þá var E-vítamín alveg óbóstlega það var nýja töfra. Og ég man alltaf við sat og ég var alltaf ég verð að fara að taka E-vítamín og læknar voru hérna, já, ég mæla ekki maði en ég tek sjálfur E-vitamín og svo liðu árin og það náttúrulega alltaf sem verði eitthvað verðið vinsælt þá voru það tekið og sett út matnum og sett í töflu og allir fóru að gleypa E-vitamín eins og bara eins og enginn væri morgundagurinn síðan bara mörgum árum setna eða kannski svona, þetta tekur svona 20 ár sko. Þá komið þá eru sem sagt að þið þarf ekki hægt að rannsaka á fólki, það bara að sjá hvað það gerði og hvernig áhrif það hafði. Þannig er næringafræðin svolítið. Þá hefur komið ljós að þessi hópur sem var að taka svona mikið af E-vitamíni í töfluformi kom alls ekki betur út, eiginlega bara verið út, heldur fólk sem var ekki að því. Þannig að þá er þetta farið að hafa, þið tekið kurfuna, þannig að þá er þetta farið að hafa öfug áhrif. Þannig að sumt, vitum við ekki, þó svo að þessi vinsælt og það kemur ykkur og segir bara, ég veit ekki hvort þið viti, segir bara 1000 einingar af hana, D-vitamíni, allir eiga að taka 10.000 einingar. Nei, ég tek 10.000, hún hana, vinkonu mín sem er alltaf í fitness, hún tekur 10.000, hún gera í 2 ár. Þá eru þið hans að stoppa og sagði, ok, kannski ætti ég að leita mér ráðgjafar, kannski ætti ég bara að kaupa mér D-vitamín eða veist, segjum bara E-vitamín. Þannig að ég myndi, og þetta eins og með allt annað, ég var að segja ykkur að ég tala alltaf mikið, þetta eins og með allt annað, veist, við getum setið og rætt sigur, veist, ég þekki fólk sem eru góð vinur minn að segja, þetta allt mjólkusamsölin að kenna, hvað við borðum mikið sigur. Ég meina þau setja sigur í mjólkuvörunar, hvað eiginlega að þeim? Eru þeir sammála? Að þetta sé mjólkusamsölin að kenna? Nei. Já, þeir þurfa ekki að gera rannsóknir. Þeir eru fyrirtæki og þeir notast við markaðsrannsóknir og markaðsrannsóknir segja það sem fallegt á litinn í augnhæð, það kaupir fólk og sem bragðgott. Vegna sem ég skal segja ykkur annað að hana, það vill svo til að þróunarstjóri hjá mjólkursamsölinni með doktorsprófi næringafræði. Og hana, ég hef hlustað á hann tala bara við nemendur að því við, eins og ég sagði á þann, ég trúi því og ég veit að við höfum öll svo mikið vilji að gera vel. Þannig að ég ekki að verja mjólkusamsölun eða vífupilpett eða hvert sem þetta kemur inn á það sem þú sagðir á þann, þetta grunnfræðsla. Af hverju 3 ára barn ekki fara út í búð og velja sér skólajógurt? Það ekki boðið upp á sig, eða það verður ekki, það er ekki boðið upp á sigraða mjólkudrykki í grunnskólum Reykjavíkurborgar. Það einhver sem að kaupa það, þannig að veltan gríðaleg. Það hafa komið fram nýjar vörur, það bara seljast ekki. Hvað á manneskið þið sem eru í hérna, eigi fyrirtæki eða eru í business? Hvað á fyrirtæki að gera?
ég búin að þetta kostar þróun að setja þetta fram. Ég veit að þetta kannski þú veist er að einfalda hlutina. En já, gott og vel. Það eru önnur markmið hjá mjólkursamsölunni eða hvaða fyrirtæki sem KitKat þess vegna. Sáuð þið til dæmis í núna í haust þá var þáttur í Bresku sem var á mánudagskvöldi með RÚV, svona sykur þarna Bresku seríin í BBC. Hann var bara svona fari gegnum sykurneyslu á Bretlandi. Síðustu 50 ár, mjög áhugavert. Veist hvernig þetta kom til og veist eflaust sykurinn það alveg klárlega ofneysla af sykri. Og það mest hjá unglingsdrengjum. Minna hjá okkur sem eru meldri. Þannig að þetta sko, og þá segjum við ykkur, sem eru sem sagt, að kaupa mat fyrir ykkur, fyrir börnin ykkar og barnabörn, þeir eru farið út í búð, þá skulið að stoppa við, vegna að það eru til hreinar vörur af þessu öllu. Og ef þið vilja sæta það, þá getið bara keft ykkur sultukröku, eða það svona skorinni ávasti, eða tekið kókosflugur, sem eru líka svona vinsala núna, og sett út í, þá fáið þið miklu minna magna sykri. Þannig að þetta eru á ykkar eigin ábyrgð. Þetta eru við sem berum ábyrgð. Það enginn sem segir mér að ég þurfa að kaupa skólajógurt eða kókamjólk og gefa barninu mínu. 10, sko, ef við förum í prósentur og það eru rannsóknir og nýjustu leiðbeiningar sem hafa verið að koma út af því að þetta er svona verður eilíft þrætuefni, sykur eiturlyf, sykur svona, sykur hættulegt, sykur valdur allsins illa. Ég hef ekki hugmynd það. En rannsóknir nýjustu sína fram á það að svo virðist vera að sykur sko í litlu magni drifti við daginn sé skaðlaus. Og við hérna opinberar ráðleggingar og norrænar miða við að ekki meira en 10% af heildinni sem við borðum yfir daginn sé í formi sem sagt sykur sem viðbættur. Og þið vitið að 10% það eru segjum bara 2000 hitaeiningar yfir daginn og það eru þá það 50 grömm af sykri sem kolvetni. Ég veit að kannski að tala hratt og mikið en þarna en þið taki bara hálfan lítur af gosi hvort sem það kók eða appisín og bara skoði það og það eru akkurat 50 grömm af viðbættum sykri. Þetta dagskammturinn fyrir fullari mann sem hófið. Og þá ég ekki að tala með að þú ætlar að fá þér setja sykur út á hérna súrmjólkina eða þú ætlar að fá þér veistu einhverja sósu, súrsæta sósu með sykri. Allur annar viðbóta sykur umfram. Þannig að jú, sykur í hófi bara fínn og það líka kemur inn á spurningunum sem hann spurði áðan. Mikið magn, það minna álag á lifrina þegar það svona drift yfir daginn. Þannig að þetta svona, já, það náttúrulega annað. Og þið þekkið það öll. Það þannig að ef að við fáum það ekki í matnum, þá þarf líkaminn að bregðast við, ganga á vöðvabyrðnar, taka vöðvan sem prótein, breyta honum í kolvetni sem tekur svolítið tíma og fara síðan hátna, og ferða síðan og gefa okkur orku. Þannig að þið sem hafi prófað alls konar svona kannski eitthvað, þið finnið það. Ég ekki að mæla með þið prófið, en þú veist, þannig að þetta svona, veist, þannig komum við eiginlega svona draugum að deila saman hér. Þið segir mig bara hvernig ég að hætta. Og veist, fáið ykkur bara að borða á. Já. Já. Já, hrættinu. Já. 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 Já, það gott fyrir það, já. Þú færi vítamínin og steinefnin. Ég bara veit ekki alveg hversu mikið, sko, það stundum meira í skinninu eða alveg það sem liggur við skinnið. Svona meira magn, en þú færð sem sagt, þú færð hérna vítamín og steinefni sem eru í þessu grammetið ávasti og svo færður náttúrulega hitaeiningar og eftir hvað það mikið af hvort að það kannski eitthvað veist, ef það meira ávöxtum, þannig ef þú þarft hitaeiningarnar þannig að það getur verið já, grænt, og svo líka veist, þetta alveg, þú veist, þetta alveg í góðu, veist, þetta bara góður þetta bara allt í fína lagi veist, þessi grænu drykkir og það svona mat hvers og eins, bæði hvernig tíma ég hef, hversu mikla fjármun ég hef, þú veist hvað annað ég borða, en, og það líka þannig að maður
finnur eiginlega að maður verður eiginlega ekki sattur af svona söfum, heldur þetta meira frískandi, þannig að maður á hættu að borða meira, þannig að ef maður þarf að tyggja matinn þá maður svona að það tekur smá tíma fyrir skilaboðin að koma upp og segja, já, herðu, þannig að þetta hægir á, sko. Já. Já, það allt, já. Sko það ráðleggingarnar mér minnir að ráðlega dagskammtur af hérna lýsi D-vitaminu sé sko nýjast ráðleggingar fyrir hinn almenna þá ég ekki tala ef það eru sjúkdómar eða þú veist þegar maður eldist eru sem sagt 15 mikrogrömm hvað aftur í einingum það 1000 nei 800 600 það stendur aftur það hérna ein matski sem eru 10 hérna millilítrar Það það sem ráðlega dagskammtur. Svo ef þú þolir ekki lýsi, en hvað með til dæmis svona lýsisperlur eða það þarf ekki einu svona heita lýsi fyrir ekki feitan fisk og ekki fisk í fitu. Þá þetta hægt að leita í, sko, það líka hana, þessi, það sem við erum að fá, ertu að leita eftir D-vitamininu eða ertu að leita eftir omega, góðu fitusýrónum. Fitusýrónum. Þá til aðrar olíur, þolir ykkur fitur. Já, já. Þannig að þá það, veist, það allt í lagi. Það ástæðan fyrir við verum að taka lýsi að því að fiskiolíur, veist, og það vitið að það tekur til eitthvað merki í Noregi sem ég man ekki hvað heitir, þau veitir, en við bara tölum lýsi sem fiskiolíu, að það eru nauðsynlega fitusýrur í fiskiolíunni. Já, ég getur tekið D-vitamín í dufti eða töfluformi. En ráðleggingarnar magni það sama. Það allt í lagi að fara aðeins upp en, sko, Ráðleggingarnar fyrir D-vitamín eru sem sagt 600 alþjóða einingar, það annarkort talað alþjóða einingar, eða þá hérna 15 mikrogrömm. Það skiptist, það 65 ára eldri, þá fer það upp í 20 mikrogrömm og svo kannski ef það eitthvað veikind. Til dæmis ef það eru veikindi, fólk veist, mikið bundið inni við, ekki úti, þú veist, og alls konar svona einstaklings, En við þurfum klárlega nema við borðum eins og var gert eins og amma mín og afi gerðu og ólust upp að borða mikið af innmat og feitum fiski, þá fengum við alveg nóg að D-vitamini. En þetta sko, og svo þetta líka einstaklingsbundið. Og ég veit að það of dýrt að allir láti mæla sig, en þetta líka, þannig að það svo óbúslega gott bara að fara yfir mataræðu og sjá hvar maður hefur. Og þið eru svona hópur líka, þið komum bara að heilsugæslutöðuna, getur fengið viðtal og næringarráðgjafa. Þá segir hérna, þá kemur já, ég ætla að bóka tíma hjá hjúkunni. Hvað segir þið þá? Er þetta hérna, næringarráðgjafi eða næringarfræðingur sem með löggildingu? Ég aðeins að, því ég formaði fagfélagsins, þið veitir, þannig að þú veist, þið eru, þú veist, almenningur hérna, þið eitthvað vantar upplýsingar og við erum ekkit vont fólk, sko, við erum bara, hérna, þannig að þið, veist, ég held að þær séu svona farin að blikka mig, Þannig að hérna eru sko, það svo margt til, þú veist, líkur, já, þú veist, þetta er svona, veist, ef þið hafið farið inn á, þú veist, þið rætt að setna að skoða, sem þess að alþjóða krammasaði, World Cancer Research Fund, sem að gerir safna saman öllum rannsóknum bara í heiminum og gefur út skýrslur reglulega hitt og þetta, ekki bara matinn, heldur bara þróunina, þú veist, hvernig, þú veist, í lönd,
heiminu, veist, hvað að gerast í veist, Evrópu, Ameríku, Asíu og svo framvegis. Og veist, bara, veist, það mikla líkur, litla líkur, mikla líkur að þetta tengist, þetta, svona þetta allt flokkað. Þannig að þetta svona það sem helst tengt, sem þess að mataræði. Af því það, veist, þið veitið og ég alltaf veitið var að vinna í þessu, að það til svo til svo marga tegundir af krabbameini. Og hvenær það kemur og svoleiðis. En það svona, þetta það svona sem að ristil maga mun, allt sem að, svona það sem að efnin komast í snertingu við eða hafa áhrif á hormónukerfið, sem eru svona viðkvæmari. Þannig að þá og þið hafið öll heyrt talað sko, í búnatalum, ávöxt og grammiti, minna rauð og unni kjöti og salti, en ég hef ekki tíma til að fara út í unni kjötvörurnar dæmi, en við skulum líka passa okkur þegar við erum að tala unnar vörur. Það bara efni annan fyrirlestur. Og ofurfæði, það, viðst, ég var vön að segja á spítalanum og það allt sem ég las, við skulum ekki hugsa sem eina tegund sem ofurfæði, heldur sem ofurmataræði. Það fullt af, þannig að hvað, viðst, hver, það ekkit gott að borða bara bláber, þó bláber séu óbáslega andoxunrík og algjört ofurfæði. Eða túrmerik. Þannig að það eru svona... Og þetta eru svona, það ekki bókina sem að koma út fyrir nokkrum árum var þýtt máttur matarins eða ekki. Bræði baróttinu og hún heitir og ensku, ég búin að ótrúlega eitthvað maður gleymir. Þetta er svona það sem er, þetta tók ég bara af þessari síðu hana og þetta er svona reglulega komið með svona, þetta ekki verið að segja allir eigi að fara og fá sér hérna kramperis. Flagsít hérna, það ekki hörfræði, heldur, ég man ekki, nei. Ég var að gáa því daginn, þetta svo skrýti orð. Nei, þetta ekki, ég held þetta sem, ef einhverjum kannski bara farin á hérna, Google Translate, ég man ekki alveg, af því ég hugsa alltaf sem hörfræði, sko, ég bara man ekki hvort það rétt í mér. Þannig að þetta eru svona, þú veist, þetta allt hluti af, og þetta, og svo skoði þetta, og ég ætla að skora á okkur, Farið inn á embætti landlæknis, farið undir næring og farið undir ráðleggingar embætti landlæknis. Lesið það bara svona í róliheitunum og þá sjáu þið. Já, það ráðlagt sko 500 gramma ávöxtum á grammet á dag. Já, og meira af svona dökku grammeti, káli, spínandi og svona og minna af hérna og minna af unnum vörum og minna af bara veist, einföldum kolvetnum. Vá, kemur þetta ykkur óvart? Þannig að þetta sko, við erum held ég öll saman hvað að kemur, tala sama, veist, við erum öll að meina það sama. Veist, við allir sem eru í þessum kæri hafa greiðlega náhuga að vilja vinna á þessu. Þannig að veist, hreyfingin, jafnvægið, rannsóknir sem ég var að segja hvernig þetta byggt, það sem virka fyrir mig, virkar kannski fyrir þig og kannski ekki fyrir þig, en það á ykkar ábyrgð og þess vegna segi og ég, þarna, þeirri farið til læknis eða heilsugæsluna, þeir skulum vera vissum að sá sem að gefa út leiðbeiningar fyrir hópinn viti hvað hann að tala Það mikið ábyrða hlutverk að koma og standa fyrir framan 100 manns og segja eitthvað sem að kannski styðst ekki við rannsóknir eða ég er ekki, að þið, Og ég get bara farið, ég get haldið endalaust áfram og ég get sagt bara, við erum öll skattborgarar, við rekum heilbrigðiskerfi og hver á endanum borgar fyrir þetta. Það eru þið og ég. Þannig að við skulum bara skilabóðin sem að förum með heim, við skulum bara berum ábyrð og svo bara hoppum við út í sumarið. Já.